Ngasisu Purelna hanjilaibadu numidang waramgi pung manga tarabani kalen oibagi numit tadrabasu pungdudi thenglabani college suti thaba yaba matam natte mana halaibadu nungsi nganbada haidokchadre amuk phubirani khanbada lai thamai thaba loraga chak thongalle sisu tawna bem nungsi ikhangkhangna mapidu se taithoi aw ibem halna isu sana halakrabo halakre mama thoibadi halaktriba ibem hal tapna phamthaduna ingna them noduna tawbanatana athai karisu kanaroi mapanaga phingbaga isu thoinaga inkhalakpa oibagi ngawbaga angangsi mahangba tare nungsi mapukning yam nungsina macha thoise mama mapa ikhoina kari pedaba leibano khangde Purel masanana amu kumtharai nganbana halakpa matamga amu chapsanarure kaidana mama selgada piuda nungsina macha thoi nangbu phataba thabaktu tawganu kaidorake mama piero hairo nganbe sauna kaida sijna doino Purel khomlakte mabok tenglei ibem hal phisi de ki besel kharadu lokthok tu pirei suthoi se ngan be sauna paisa do lai kai gi selo mama hoin angang se mang bade yahan dorabane Purel na mama aibu nungsirade sel kar piyo yam drasani macha thoi pinero piro hairo pungse adre ngan be sauna machagi mamai de khopakna thaki nungsi kaplaga machagi manakte changlei aduga machagi mamai da paiduna macha thoi kaino nang tawrisibo Purelna seldo abogini nanginate seldo piro sel piroi nang tongning bato Purel mapada harbing lambaga chetki ayeng lai khoramba chatni haiduna phi asengba iron tawduna thamli thoibi kadu loisilingai matau ani de call tawrai thoibi sunukmi call du paikhatli hello bidyana nipi ayeng di lai khoramba chatluse mama ne chase ai priyana mu hoi yai bidyana ayeng loisilamo lawalaki hoi thoibi nangdi thoibi itap-tapna napi aidi abukna chase ai aikhoi papasu pula noidi awbadu pharakdani as daudi priyana mu adu mafamduda pulap thengnaraga lori kaino thengnarasi Vidya murum soli oinadi tachogu mamangda tunghangi khali priyana nupia Vidya ikhangkhangna how kaino murum soli debo kemnati ayengi dress khanbani o rani phi sari selaga chatoi natro thoibina kaino nupia koka yam thadabadu da haibani da is aidi kaino khalure priyana mo asukoi pulakpase nangbu kana nokpa amta uzagedana aikhoisu mingonda thoibita kana nokpu uzaraba haidana aphok sajage Vidyasu mateng bangsilai nangalari nomata im thangnarise makhol bukdade thoibina ahibu noitanaba wangangadro priyana noktuna bhema nangna wangangjarido nangna satajabro Vidyana wangang basu moli ngangba chet basu soli ayengwai manimpok naga yam otpado noigumbasini yam pamise aidi kem opiroida priyangakna keba Vidya sunuksini sum aina manimpok orimladi haibinida
Priyana, Thoibi, take care. Vidya phone the paina Athoibagi kadala phone do laut Thoudam. Ayeng pung kaya daida janagani. Tumduna leramba nupadu khonjel aduda fugagatli. Aduga Vidya da ngakning le. Vidya sunung minukmi makutna sign dawi. Athoiba harauna momonok jere. Vidya na. Thoibi, ayeng dulu simbaluraga video call wari sanase. Priyana. Thoibi na mo. Mafamduda mo udaw ler dudi. Athoiba haujik taw haibagu makutna sign dawi. Vidya na ngamlo haibugum tawri. Priyana. Nupi, aikoida James lay. Amta nairuge. Thamagi ko. Ay hore luraga group ta changake. Hoi haibaga nang bacha nati tut hekta tawri. Thoibi sutapna. Nupi, aikoini suthamasi. Ay mamagi manakta amta chaluge. Vidya na. Hoi. Athoiba su upay ledre phone da thamkri. Somda mabungi kada Priyado changla aga. Oi, James saiba mahasoy. James noktuna. Kaya simhal. Priya makut kedo tinduna. Setliba dressibu kaino. Pakhang machani kaina sumaina tongna bro. Nasagado kranalu ni. Hapu chudana sumlayraga hebro nang bo. Neti, aina haidi kitang yaklawa amtasu setlo haiwani. Nange adugi pibam dudati nupi amata phangloibo. Namanabadi nupi kya no korido. Nangdi ama pokoiba phangjabro. James noktuna. Oh, thamoi singjaba aigi ral oiradro nupi koidrisibo. Chetlo hayada. Aujiki matamdabu thamoi singba kaina. Oi daba yam ngangba angangsini nupi thiba khangdrese. Oh, nupi thiba khangjaroige ei. Nupi thiba ka pamdre. Noigumba nupi macha angangne ahal sawa singse thingnani khanbada. Oi, aikoigumba nupi phangjabadine nangi laibuk phabani. Rishina. Bema, yam daningdeko chalo nangada. James namu. Ai lakpusida kaadaga leifam khangdrabajani. Tumin yam pamajani mana ise. Hari, pamjabajani kaina. Oi bungo, noigumbada pambigadaba Priyana te khangabro. Mana ei koitandanaraga. Rishina mu. Bema, nambu chaloda wari rubam chasanage. James na. Oi nupi, nang dada horen wari loraga harake. Haujikidi amda thokro. Gyare namusu. Chuso, nang dadagi isingaimbam toporo. Priya kinta sinduna James ki machina thindatli. Tu, isingaimba. Asi haram laga Priya chenki. Ayo! Kaino! Ay, Rishi haiba lanjadaba. Nangina chanupisi hinjabi oline. Pura nang lawe. Isingaimbani, kulaga thawgaino. James anabang hekang laba matung tapna. Kaino wakanani haibo. Rishi Soram hondoklaga. Puril ki wafamni. Manandak tawrikluba matawsi karino. Yumgi ima babana su sawbune adre. Mabu chahidabani sasaraba haina su chingnare. Adugi paudu ay sutari. Adu luriba amadi magi phone chatabasini. Aikoi mana yumda layba kanda chatun hangdaba yaroi. Aduga aikoi netaba kanagano mana police. Kuwari sulangasu adumakti expect tawrudabni. Oisu gen ngawri mana sumna torambasi. Amuksu yam thajade. Thajabangamde. Kuri pindaba layba jano. Gyan gata adreda. Mana fana pendrasu sumaina torambasi di nuwaite. Kunadano mana pendrasibo. Ikoi wari zalo. Kungdi. Marup anidu kanaba yaba kanaraba matung horen chatbada tari. Ngasidi fana thengla phawba purel halaktabaduda imungi mi pumnamak matharoi bide sanarami. Mama mapachindanaba polapu machane. Nungsi susu tawduna laydi
kapmanbagi mamai mamitusu ipom pomle chak inthi nungaina chadabagi nungsi warabani masadu nungsi higik tawna yam wana mucha thoy nangbu yumda lo kaidorage nganba tapna muk phamtharaktuna bem se nasadu yatre chaksu inthi nungaina chade pothana batawro aina mamang mapukta kari phataba karma tawrage handak mapuksida asuk yamna olisibo leisari ngeidagi hauna aibu otuna lakpa icha sauri khanduna harauchiruba adubu pumnama ahiba tare dada aisu icha phaba pami aigi macha thoi gyan tabado aisu pami aina phattaba insinduna phattaba lambisida khong thangan bana tiye magi sangaduna sohen bani ai thigatke ma hausi kanaga puli kamai dori haibadu aduga kari tawba ya haibatusu ai khalake icha soiba yabrane dada hausi ma kadai de leramgani aisu khangde se putharo hayeng lakpaga kada solon silaga thamadabani adudagidi ma thokpa ngambre yengsi thoibisu tumba yaramde unknown number duna call adum toksila ammi thoibi tapna paikhatli halo haiba phone nangtringe nupa amagi khonjelda yam kakna hello thoibi kina kana oibirabano yam china kakpai wani ne call ga sapai di haiwane yam bongi ko ki be pai tabani nupa desu nokmi ho adoigi khonjel se hana takrabo thoibi khonjel no laksinaba kan hotne hana takraba khonjel amadi mali adubu kanagino haibadi laksin bangamdre misat adu laksinaba hotnaringai nupa duna noklaga oi kidorage thoibi tapna thamage wait thoibi tasengna kiri misa khangdaba amana asumna tawbadu kanada saidokpa ngamda mapira chelei yam nungsiko noktuna karimna duna hairpa wahini thoibi mapidu tarai ses mandro nangbudi aigi orani he nangna ipamdrasu upai leite aiti nang pharani thoibi kiba bu amuk toiba lorabani phamduna leiba ngamdre ai thamage khonjeldu kapi haiba khangba ngamle nupa adusu nongmi dum hairi kapiro nangna kapasu upai leite nangna kapi haiduna aina nangbudi fadana tokloi nangga aiga laibukta tamlamdrasu nangdi aina aiga laibukta pushingani aigi sangaida ai loina bi oigani thoibi kapli nang kanano aina nangwanda kailan kibagino adumain tawdise aingonda adumaina tawbino ai nakhong paiduna haijage aibu phabigano asi haiduna hingna kaplei nupada sutapna kapkano kapadu to aigi jamna punsida lampigano aigi zeye nupi magi aduk nungsiba matawdu nupa magi thamoida kaheubo ina thokrabra nupadu karimnabadu lepkhraga ingna tapna hairi kapadu hana tokho aina nangbu nungsibagi inakta thamgi khanbani nangonda awaba pigi khanduna khankibo wakhal nate nangna kaplasu aigi khongpham sidi honglaroi upai kaisu leiroi nangna igi famdagi lapna bohonarbasu maduna hena nangbu aigi oibada khudong chaba hengani nayumda kuina leininglabadi lam hengano aina saungnaba thabuk su torkano aigi thamoida panaba thabuk su torkano aduga nangna chapa khuding aina natunga ine hebase simasu nang kaugano khudong thiba amta nang haloi thoibi kapada lepkhraga nupadugi wahaidu taduna lei nangi khangna jaba nungsi jaba lerambe adubu pailite hojiktagi mangondagi lapthokna bohono maduna nangi Yaiphabi gani nang kanano haibadu aingonda hayo
ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯄꯠꯀꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯇꯨꯝꯃꯕꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯈꯤ ꯑꯊꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯎꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯉꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯃꯤ 10 ꯂꯧꯈꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯆꯧꯕꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯉꯛꯑꯣ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ